Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije bifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu murabe igiciro. Haleluya. Yesu abahezagire cyane mushishikare kwiyuzuza ibyanditswe ijambo ry'umwami rishikare kugaza mu buzima bwanyu. Bene data mureke duhe ijambo priorite mu buzima bwacu mbere y'ibindi byose ijambo aryo riganza. Yesu abahezagire. Dusome mu gitabo gusubira mu byagezwe gutegeka kwa kabiri igice cya 10 umurongo wa 12. None rero yemwe Bisiraheli mbega hari ikindi uhoraho Imana yanyu abagomba ko arabivuga rero atari ukumubaha kubaha umwami no kugendera mu nzira yiwe mu nzira ziba zose no kumukunda no kumukorera n'imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Ibintu bingahe? Ibintu bine yababwiye. Ikintu ishobora gushakaho n'iki no kumwubaha. Reka ngwifurize nawe umwami Yesu ubaha umwami. Ico umwami gushakaho no kumwubaha. Bene data mureke twubaha umwami wacu. Narababwiye ijambo bushize rivuga ngo watukunze akatwigura tumwubahe. Imana yaduhaye umwana wayo w'ikinege Yohana niko yavuze araza aradupfira. Haleluya. Tumwubahe cyambere kugendera mu nzira ziwe zose, kugendera mu nzira ziwe zose, kumukunda, gukunda umwami wacu. Haleluya. Bene data ibyo ukora ahatabona, ibyo ukora uri wenyine, ibyo ukora hari bigaragaza urukundo ukunda umwami wawe. Ibyo dukora haleluya kumukunda, kumukorera n'imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Imva ibyo Imana dushakaho kumukorera n'imitima yacu yose n'ubugingo bwacu bwose. Reka ngwifurize gukorera umwami wacu. Reka mbakarorero Enoki yari umukozi w'Imana yagendanye n'umwami. Enoki yagendanye n'Imana iminsi 365 arakiranukira umwami. Natwe birashoboka mureke tugware intambara yo kugorokera umwami wacu tumunezereze muri byose. Haleluya. Igitabo cy'Itangiriro haravuga ngo 5:22 Henoki amaze kubyara Metusela agendana n'Imana imyaka 300 ayibyaramwe abahungu n'abakobwa. Amen. Agendana n'Imana. Reka kwifuriza kugendana n'umwami wawe. Iminsi yose Henoki yamaze yabaye imyaka 365. Imyaka yose yayibayeho agendana n'umwami. Reka kwifurize nawe kugendana n'Imana. Runo rugendo twatangiye ruja mu ijuru mureke tugendana n'umwami. Rurimo intambara, rurimo ingwara, rurimo ibibazo bitandukanye, ariko Pawulo yabwiye Timoteyo ngo umwana wanje Timoteyo nagwanye intambara nziza yo kwizera. Nagwanye intambara nziza yo kwizera. Mureke tugwane tugororokera umwami. Haleluya. Dusome mu gitabo cya Mika. Umuhanuzi Mika ari ibintu bitatu yavuze hano. Umuhanuzi Mika 6:8 ko yakweretse icyiza icari coga muntu mbega hari ikindi uhora kugomba ko atari gukora ibiroranye gukiranukira umwami. Hari ikindi Imana gushakaho kiranukira Imana. Musi umwe narababwiye nga gukiranukira Imana ni umutahi udahomba usigira abantu. Gukiranukira Imana kugororokera umwami. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Imigani ngo harahiriwe abana abagorotsi bazosiga. Harahiriwe abana abagorotsi bazosiga. Hari umudamu umwe dusengana yaduhaye iyo ntahe bwo buhamye bwankoze ku mutima. Papa wabo yapfuye bakira abantu baregwa na mama wabo. Mama wabo yari umumama mwiza yubaha Imana, yakundaga Imana, yakundaga umwami, yubahaga Imana, ari umupfakazi n'ubwo bupfakazi bwiwe. Bibiliya ye yari yaranditseho ijambo rivuga ngo harahiriwe abana bagorotse bazosiga. Uwo mama arazuka kubitsa tuvuka mu gitondo twese aje muri dushe kwitegura aragwa ntiyabyutse. Uwo mama areta Imana abana be ari bato cyane, ari bato. Imfura ye niyo yarikira mariage yarafite nk'umwana umwe ndagira ngo. Bene data kubera ubugororotsi burya mu mama abantu barahaguruka barabakorera urubanza. Ikintu cyakoze ku mutima banki ibyo mama yaraheraniye banki kuzo baguze. Banki irandikira yababwira ngo
turabahebeye ideni ry'amamiliyoni. Kubaha Imana ni ubutunzi uzosigira abana. Barya abana barize ama universite bose, sinzi udagirwa nyuma karaheza, barize ama universite bose neza, biga neza, babaho neza. Kubera iki? Abana b'abavyeyi babo bari barosha Imana. Aba bana babatoza Imana, kubaha Imana. Ikintu cya mbere Imana igukeneyeho no kuyubaha, niko Mika yavuze. Icya kabiri no gukunda kugira imbabazi, kubabarira. Ibintu zo kugumana abantu bakugiriye nabi, ukagumana abantu bakugiriye nabi, ibikomere byo kutababarira, kurigirira nabi wewe. Ahari wosanga n'urya muntu baba ufiti wanze kubabarira, yewe ntabyazi, yaravyibagiwe, nta makuru afise, arasinzira, wewe urara wicaye. Babarira. Imana igushaka gutanga imbabazi. Imana yakubabariye nawe, kubera ko udashaka kubabarira uriya nawe. Imana ko yakubabariye, tanga imbabazi nawe. Icyanyuma, kugendana n'Imana uciye bugufi. Kugendana n'Imana uciye bugufi. Bene data, ndakwifurije guca bugufi. Ibyo muri ino si, hari abantu bikubita ku mutima. Hari abantu bavuga ngo jewe meze gutya. Isi zihinduka. Gendana n'Imana uciye bugufi. Bibiliya ivuga mu gitabo cy'Abafilipi ngo umuntu wese abone ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese abone ko mugenzi we amuruta. Genda uciye bugufi. Ca bugufi mu bikorwa byawe. Ca bugufi mu rugendo rwawe. Ca bugufi. Haleluya. Genda uciye bugufi. Amen. Ibi bintu bitatu ni by'ingenzi ku buzima bwawe. Ibintu bitatu by'ingenzi kugira gute? Yavuze Mika ngo gukiranukira Imana, kugorokera Imana. Icya kabiri, gukunda kugira imbabazi. Icya gatatu, kugendana n'Imana uciye bugufi. Ndakwifurije kugendana n'Imana uciye bugufi, ukiranukira Imana. Yobu yaravuze ngo ukugororoka kwanje ndakugumije, sinzokurekura. Gwana utarekura agakiza. Reka kwishushanya n'iby'iki gihe. Pawulo yabwiye Abaroma, mwe kwishushanya n'iby'iki gihe, ariko muhinduke rwose mugize imitima misha. Ndakwifurije guhinduka rwose. Haleluya. Uhinduke rwose ugize imitima misha. Amen. Kurekera umwami wawe. Oh, haleluya. Ubabarire ku mutima wawe mwibohero. Dawudi yaravuze ngo ku mutima waje mwibohero kugira ngo mbone ngene nshima izina ryawe mwami. Hari abantu baboshwe no kutababarira. Chaka kuriyo minyororo niyo migozi, ubabarire. Haleluya. Babarira. Urashaka kumwira ngo urumva ngo yakoze ibintu, babarira. Kubabarira ni inyungu yawe. Ni inyungu yawe wowe ubabariye kuruta uriya. Ni inyungu yawe. Ntuvuge ngo yakoreye ibintu birarenze, babarira. Ndakubwiye ngo babarira. Hari impamvu uri kuranumviriza, uri kuri televiziyo, uri kuri telefone yawe, ahantu hose kurebera ubutumwa, ukaba ufite umuntu arababarira. Hagurukaho nyine usenga uvuge ngo naka ndakubabariye. Tuze kumbwira ngo yakoze ibintu, mubabarire, wihesha amahoro wewe. Kugendana n'Umwami. Mureke tugendana na Yesu. Harimo umugisha utangaje. Kandi abasengere. Turagukunda Yesu. Turakeneye kugendana nawe. Turakeneye buno buzima. Wabwiye Abisiraheli, urababwira ngo mukundishe Uhoraho imitima yanyu yose. Amen. Mika yavuze ngo icyo dushakaho, haleluya, ni ukugendana nawe duciye bugufi, ni ukubabarira, ni ugukuba, ni ukugorokera, ni ukugiranukira mwami. Turakeneye buno buzima. Ndasengeye umuntu iyi ngeso yananiye mu izina rya Kristo Yesu, umushoboze gutsinda kino kintu cyamugoye mu buzima bwiwe, agukiranukire. Amen. Akugororokere wa mana we. Haleluya. Ibyo nizo bitubereye. Hicu mwami dushakaho nico tugomba gukoreraho. Urakoze cyane mwami. Ushishikare kutugirira neza. Ubuntu bwawe bwinshi bwiyongeranye ku buzima bwacu. Amahoro yawe agaze mu buzima bwacu mu izina rya Kristo Yesu mwami wacu. Amen. Bino bintu bitatu ndabikwifurije. Yesu aguhezagire. Mana.